Tridu king Indu ning alang anggang saup. Katlung aldo. Kapasalamatan nang Vicente at Honor Serrano. Kapagnasan, akabyusan ta pu sana ing pandemya. Ladies of Charity at pamilya, Doktora Leleng Santiago and family, Gil and Malu de los Santos and family, de los Santos sisters, Eduardo Morga, Comrie Merga, wedding anniversary, Peping and Purisima Bituin. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela and Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor and Venchi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dush, Santiago, Joe, Nereo Tantenco, Michelle and Prince Tamondong, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Aiza Suarez, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Bobet and Lenny Cruz, Sikat Almario family, Aline and Minnie Laquindanum, Roy and Remy Bituin, Rodolfo Cuenco, Cuenco Borlongan family, Ronilo and Jennifer Bisda, Piches Ocampo, Reynan and Eileen David, Sel Goshoco, Annette Bituin, Edgar and Cecil Nulud, Adolfo Garcia, Elizana Roxanne and Jeff Ginto, Elizana Mamukud. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Lito and Marita Paule, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Marcelina and Diomar Santos, Aldrin, Paul, Ivy, Ashley, Ashley Jinro, Precious Ann Santiago, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Frederick and Jeng Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Cecilia Cruz, Junsen Paul and Paul Patrick Pasion, Leo and Bel Sitcharing, Irene Cruz, Carlen Cruz, Marvin Sharon, John Alfred Kayanan, April Joy Punsalan, April and Alfredo Kayanan Jr., Mark, Jenny, Sky, Roselyn May, JJ and Charmaine Bituin, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz, Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Pauline Santos, Ronnie and Lani Wanta, Erickson, Elizer and Edmond Ramos, Brian Datu, Adrian Malvar, Jonel Alvarez, Lordino and Irene Cuenco, Charis Dinjotian, Vladimir Calma, Joan Collis, Salonga family, Veronica De Leon, Mercedes Alfonso, Benedict and Arlene Tua, Adiel, Bren and Aliyah Briel Chua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, John Paulo, Joanne and Ralph Malcolm David, Lidel and Relly De Leon, Emily Vitu. Para king malaguang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, George Hinco, Bonifacio Malik, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Quembao, Minerva and Jomar Quembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Austin, Jordana Maseti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Bieta Conero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Jesus and Yoli Tayag, Epifania Liangco, Christina David, Melchor, Reynaldo, Jaime, John John David, Joey, Nereo, Angelina, Victor, Myra, Martin Tantenco, Elfida Manifor, Justin Francisco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Emelita Lenon, Marcel Cuenco, Froilan Domingo, Feliciano Castro Jr., Cristel Ayala Alvero, Raymond Cabala, Teodoro Macasupac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Iluminada Bautista, Rosa Gintu, Ricky Lusong, Romeo and Nenita Cruz, Annette Laquindanum, Vidal Alfonso, Emily Nunag, Mark Angelo Ocampo, Helen Bacolus, Robert and Maricel Espiritu, Lilia Caneco, Marly de la Cruz, Hedico Simbo, Maria Socorro Salonga, Constantino Aquino, Marivic Dungco, Marcelino Lagman, Marites Lucut, Edna Rivera, Teodoro Lapira, Anika Albero, Sibug Rivera family, Maria Ana and Elmer Vivas, Victor Mendoza, Dexter Regala, Anika Albero, Mary Ann Valencia, Fortunato and Manuel Yabut, Rosalia Mercado, Santiago Santiago. Para king kapayapan ding kaladua da di Julian, Fidela, Vicente, Mercedes, Antonio, Rosario, Mariano, Paula, Josefina, Abraham, Fernando, Magdalena, Gloria, Victor, Caridad, Segunda, Elena, Agripina, Amelia, Juan, Salvador, Rita, Bienvenido, Leonor, Eduardo, Jose, Guadalupe, Antonio, Gregorio, Luisito, Aquilina. Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francisca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eloy, Abel Senior and Junior, Rosita, Noel, Pilmer, Rita, Ernesto Alfonso, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Dominga, Pedro, Catalina, Milagros, Ernesto, Berta, Marivic, Gregorio, Magdalena, Mylene, Zoilo, Katlina, George, Ernesto Alfonso, Benedicto, Arsenio, Maria, Francisco Senior, Dioscoro, Marcelino, Rosario, Domingo, Rolando, Avelino, Filomena, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Raul, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Lito, Ben, Dina, Jerry, Gilbert, Boy, Let, Zenaida, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Primo, Crisanta, Roxanne, Edgar, Claire, Frances, Clarita, Christian, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Maria, Salvador, Josefa, Fernando, Alfredo, Rosalina, Renz, Ben, Pedro, Paula, Rico, Pining, Angelina, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Ray, Elena, Ruben Senior, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Cosme, Damasa, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Roberto, Cristina, Romeo, Jonathan, Acela, Salvador, Arthur, Marvin, Lisel, Virgilio, Erlinda Enriquez, Antonio, Engracia, Angel, Maria Corazon, Victor, Caridad, Segunda, Elena, Agripina, Brigido, Elena, Edwin, Evelyn, Cecilia, Tomas. Marcelo, Tomas, Fortunata, Francisco, Anastasia, Piwi, Anacleto, Benjamin, Macaria, Alberto, Guillerma, Andres, Maria Luz, Reynaldo, Mariano, Malyari, Jesus Reyes, Rodolfo, Prudencio, Jolan, Margarita, David, Tito, Jose, Remedios, Edon, Alberto, Telma, Teresita, Ramon, Ernesto, Josephine, Jenny, Elizabeth, Leonila, Mercedes, Pedro, Salvador, Veronica, Purita, Celestino, Ines, Maglalang, Rosalinda, Progreto, Sixto, Martiniano, Martiniano Dabu, Jacinto Junior, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Angel Senior, Violi, Dino, Jessica, Aster, Hardy, Joey, Miles, Amable, Willie, Alan, Florencia, David, Ernesto. At ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pung pasibayu anting metung a familia, ban ganakan ing ganakan na ning Dios kekatamu, ing e nasasawang pakalulu para kekatamu ngan. Manalangin tamu pu, idaun ding sablang intensyon tamu para kaniting kekatamung banal a misa. Ginung Jesus, dininan mu keng pamanulu ampon kapasngawan karing sakit mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, patawaran mong alang sawa ring kekaming kakulangan at kasalanan, Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, sasabian mu kekami, ing kekeng kasalpantayanan yang magligtas kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa, ring sablang mangisnawa at mabie, ing Anak mung i Jesucristo, tigkilan no ring tau at kinayap la't mebie. Bustan mung talnan na ke gamat at ibangun ibat king pamikasala at pangasira lub. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ing kamatayan a e na dapat ning Dios, e na ikatula ing pangalipul ning bie. Kanitang lelangan na ing sabla, lelangan na para karing mie. Ding sablang lelangan keti king yatu, atin yang mayap a pamikatawan, karela ala yang mayayakit a kamandag nanuman. At ing Hades ala yang upaya keti king yatu, uling kabanalan alang kayangganan. Ing Dios lelangan ne ing tau para king bie alang angga. Gewa ne at pekiwangis king sarili na. Ing dirian ning Diablo ya ing migdalang kamatayan keti king yatu. Antimong ikit deng keyang kasosyu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. E mu pepaintulut ing tumula la kakung kasalang king kakung kabiguan. O Ginu, niligtas me ing bie ku king kamatayan. E mu ku inabe karing padulung na king kutkutan. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Dalitanan ye ing kapurian ning Ginu, ikong sablang malugud keya. E yu kakalingwan pasalamat king banal a lagyu na. Saguli mu ing keyang mua, kabang kaba ing keyang ganaka. Karas ning bengi, mapalyaring ating lua, dapot datang ing tula. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Pakiramdaman mu ku sana, O Ginu, at malunus ka kanaku. Ginu, saupan mu ku. Inalilan mung pamanerak ing kakung pamagsalbat, O Ginu, kakung Dios, parati kung magpasalamat keka. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Purian da ka, purian da ka, uling niligtas mu ku. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Pikabaluan kayu king pamanyalpantaya, king pamagsalita, king kabiasnan, king kasipagan, at king kekayung lugud para kekami. Sikapan yung manimuna kayu naman king pamanyapat mayap. Balu yu nung anti karagul ing lugud na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Bista man mabandi ya, meging yang pakakalulu ya alang-alang kekayu, ban mibandi kayu king kapamilatan ning kekayung kakaluluan. Sasabian ku iti e uling buri ku lang e kabayatnan ding aliwa at kabayatnan ko man. E na ko man lipit ngening kasalukuyan, inya sukat yu lang saupan ding atyu king pamangailangan. Nung ikayu naman ing miras king pamangailangan, at ila e la lipit, ila naman ding sumaup kekayu. King anti kaniting paralan, makapisaup-saup kayu. Antimo ing sasabian ning kasulatan, ing tinipun dakal e ya linabis, at ing tinipun ditak e ne man migkulangan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan, O Ginu, ing amanu mu, papagbanalan mu ke king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Pasibayu yang dinalakit i Jesus king kangatba. Atyu ya pa king pampang ning dagat-dagatan, pilupungan de ring dakal a tau. Dinatang ya ing metung a lalaking mayayaus Jairo, metung ya karing talapanibala ning sinagoga. Panakit na kang Jesus, siniklaud ya king arapan na, at nganang mekisabing mayap, "Maging alu ya pu ing anak kung dalagita, nung malyaring tuki ko pu kaku, itumpak yu la kaya ring gamat yu, bayang kumayap at e mate." Tinuki ya i Jesus at tikian de ring tutung dakal a tau, misasaksakan la king lele na. Ating metung a babai karin, a labi neng aduang banuang kayayagas nang daya at tutu yang magkasakit. Dakal na lang doktor ding linawe kaya, at mimi na ing kayang pibandian king pamipaulu. Dapot e re apakayap ditak mu man. Nune lalu ya pang misubu sakit. Abalita na ing sasabian da ring tau tungkul kang Jesus. Anya mekisiksikan ya karing taung milulupung kang Jesus, angga king ikwa nang milapit king kagulutan na. Tigkil ne i malan, uling nganang sinabi king lub na, "Agyang atagkil ke mu man ing imala na, kumayap ku." Kanita mu rin biglang tinuknang ing agus ning daya ning mayayagas at dimdam nang kinayap ya. Anyang dimdam nang Jesus king ating upayang linwal kaya, belikdan na la ring tau at nganang kinutang, "Ninu ing tinagkil king imalan ku?" Ngarang mekibat ding kayang alagad, "Akakit mung dakal la ring taung misasaksakan keka, saka mu kutang ninung tinagkil king imalan mu?" Dapot sindu nang miglalaweng Jesus, panintunan ne itang tinagkil kaya. Pablasang ing babai balu na ing mepalyari kaya, gagalgal yang linapit kang Jesus. Siniklaud ya king arapan na at pigtapat na ing mabilug a katutuan. Sinabi nang Jesus kaya, "Anak, pepakayap na ka ning kasalpantayanan mu kanaku. Muli na ka ngeni at ipanatag mu ing lub mu, mayap na kang lubus." Kasalukuyan a pamagsalitang Jesus, ating mapilan a dinatang ibat king bale nang Jairo. "Mete ne pu ing anak yu," ngara, "bakit pangabalanan me pa ing Maestro?" E na pinsinan Jesus ing karelang sinabi, nune ngana kang Jairo, "E ka migaganaka, magtiwala ka mu." Ala yang aliwang tiki, nune mu i Pedro at ding mikapatad a Santiago at Juan. Anyang miras ne king bale nang Jairo, ikit nang Jesus ing magugulu la ring tau. Dimdam da ring tatangis at managulele. Kalub na king bale, sinabi na karela, "Bakit magugulu kayu at manangis? E ya mete ing anak, matudtud ya mu." Dapot ila kelian de. Pepalwalan na la ring sabla, subali mu ing tata na, ampon ing inda ning anak, ampon ding atlung alagad, linub la king kabilianan ning anak. Tela ne gamat at nganang Jesus, "Talitha kum." Ngana wari, "Inang, sasabian ku keka, mibangun ka." Kanita mu rin mibangun ya ing anak at saka ya linakad. Atin neng 12 banua tua. Mengapamulala la ngan ding sabla, maigpit nang penabilin Jesus karela ing e ra panyabian iti kanuman, at inutus nang dinan deng pamangan ing anak. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Medyu makaba ya pu ing ebanghelyu tamu ngening Domingo. Ibat ya kang San Marco chapter 5, verses 21 to 43. Itang mu pung makuyad a kuwentu, libutad na ning ebanghelyu yang kuanan tamu at pigunaman. Kuwentu ne pu ning metung a babaing mayayagnas daya. alang tuknang daraya kilub na ning 12 banua. At aisip na, lumapit ya kang Jesus, anggang talnan ya mu itang mala na, kumayap ya. At ita pin ing milyari. Atalan ya mu malan ing Ginu, kinayap ya. Iti pung ebanghelyu, ebanghelyu de or para karetang taung mahilig mamapis, tatalan, mumuma karing imahen, keng malan da, or karing litrato da. Halus itamu ngan pu siguru gewa ta ne ini. Yaku man pu gagawan ku ini. Neng manakit kung imahen, tatalan ku ketang mala na, sa ku mangadi. Kuskus ke pa ing gamat ku ketang pitalnanan ku. Para kekatamu ya pu ining ebanghelyu ngeni. Ating basihan ing gagawan tamu. Feeling tamu istung tinalan tamu, anti tang mayuyulu, didinan na katang sikanan ning Apung Ginu, kapamilatan da ring imahen ding santo. Bayu tamu pupunta kanita, muna pu, tanggapan tamu. Tanggapan tamu. Itamu ngan atin tangan sakit at panamdaman. Itamu ngan, mialiwa ta sakit, diabetes, alta presyun, sakit keng pusu, sakit keng batu, sakit keng ate, atin tang cancer, mialiwa sakit. At atin tangan problema. Malulungkut ka, madidepress ka, masora ka karing sipi mung bale, malunus ka keng sarili mu, mababa ka lawe karing aliwa, neng kai mababa ka lawe keng sarili mu. Atin tangan problemang makanyan. At sasabian na ning ebanghelyu, metung paralan para mikasikan tang lub, para maulu tamu, mapis tamu, tagkil tamu, talan tamu king Ginu. Itamu ngan, atin tang problema. At metung paralan, anting tau, dapat paminsan-minsan, tatalan tamu, mamapis tamu, tatagkil tamu king nanuman na mapalyaring mamie sikanan lub ampon pamanulu kekatamu. Atin ku pung kumpisal kekayu. Ining milabas a paruminggu, at naku pu kalungkut panamdaman. Mapali ku buntuk, masora ku, uling, nanu, mialiwang milyari, mialiwang milyari. At pota pung makanyan ku panamdaman, nanu ing buri kung tatalnan, ala kung asawa, ala kung anak. Bali pu, nanu, bisa kung pupunta keng dagat, maski lawen ke mu ing dagat, maski tagkilan ke mu ing dagat, mipapasno. Oneng problema pu, adwa ku neng banuang e akakit ing dagat, bawal. So, ining kumpisal ku pu. Anyang milabas a Huwebes, anggang akung dili, tinakas ku pu. Mig-long drive ku, e ku na sabian nukarin, secret. Minta ku pu king dagat. At tigkilan ke ing dagat. Kinawe ku king mapali nang alun, miglutang-lutang ku king kayang danum. Siyempre, abe no retang pakabikining babaing ikit ku, pero e ku pu telan, e ku pu telan. Talagang migbabad ku pu keng danum, migsoso ku keng danum, mendilu ku keng danum, ay, talagang buung gatpanapun ku pu keng danum. Then kaybat na nita, mipasno ku. At ngeni, medyu masalese na ku. Itamu man pu neng kai. Potang matsura ta panamdaman, potang sira ta lub, potang atin ta sakit. Anting tau, kailangan tang tagkil or talan king metung a tau o bage na mapalyaring mamie sikanan lub kekatamu, mamie inspirasyun, mapalyaring atagkil taya or tagkilan na katamu, matang salese at manawa pakiramdam pasibayu. Nanu la reti maralas? Mumuna pu, ring familia yu. ding asawa yu, ding anak yu, ima yu ampo i tatang yu. Pota pung talagang mababa ko pakiramdam, potang masakit ko pakiramdam, potang matsura ko isipan, potang madidepress kayu, kailangan yu la mu pung talnan. Talnan gamat or patalan ko karela, kaulan yu la or pakaul ko karela. Tagkilan yu la mu pu. Apisan yu la mu. Talnan da kayu mu. At siguradu ku, maski ditak mu, maski saguli mu, mipasno kayu. At tandanan yu pu inyang malati tamu, potang mepuling ka, at nakasakit, mepuling ku, takakang ma, mepuling ka, nang gawa nang ma. O yan, ala ne. Magic, mawala ya pin. E, balita. Mawala ya. Talnan yang ma, kaybat labulan neng bagya. O yan, ala ne. Kiss ne pa kanita. Mwah. Mipasno ka. Balamu, magic, bira ne ing puling keng mata mu. Tau tamu pu, tau tamu. At pekamaragul a bahagi ning sense tamu, wa pin ing balat. At makasaup anting tau ing balang kai. Tatalan tamu king metung at metung. E ta mikakunung patalan king metung at metung. Batang mipasno, or pakaul kayu saguli. Palambing kayu saguli karing anak yu, keng asawa yu. Den nanu man panamdaman yu pu, ditak-ditak, mawala king pusu tamu. Atandan yu pu siguru inyang bayu kung miasawa. Nuan da ri Joel ini. Bayu lang miasawa. Mitalnan la daliri, saguli mibabai ya la. E, makanyan mu lang pu kekatamu ngan. Ring anak yu, kargan yu la ring anak yu. Nanu man problema itang patingapun, mawala. Kaulan na ka ning metung a anak. Ay, nanu man isipan mu, akalinuan mu. Ing healing touch ning tau. Amen? Amen. Kadua, e ko pu mikakunung patalan king Ginu. Talan ko king Ginu. Taus-pusu kong siklaud at manalangin at maus king Dios, Ginu, kaulan mu ku, Ginu, tagkilan mu ku, or Ginu, paburen mung talan ku keka, ba ku mipasno. At sinabi na ning Ginu ini king Isaiah, ay, dinukit da ko lagyu king palad ku, ngana ning Ginu. E da ko kalinuan kapilan man, tatalnan da kayu king gamat ku, tatagkilan yu ku king gamat yu, ngana ning Ginu. Tutu pu ini. Potang malungkut tamu, potang sira ta lub, gangi kayu pung dili, siklaud ko keni. At maniwala ku pu, dakal nang kwentu makanini, na feeling da kabang mangadila, kinaul no ning Ginu. Tela no ning Ginu. Lebulan na la ning Ginu. Penamdaman de ing Ginu atyu karela, at maski makananu, mipasno lang bagya. The healing touch of Jesus. Tutu ya pu ini. Ausan ye pu, anyaduan ye. Amen. Amen. Tauli pung kwentu. Nung balu ye pu ing kwentu nang John Lennon, tinuknang ya New York ibat London, at minsan bengi maglakad ya, bat ya mi-grocery i John Lennon, maglakad ya. Anyang biglang ating lalaking linwal, kadnan ya beril, pa, pa! Mete ya i John Lennon. Amerika ini. Saguli arakap de itang memaril. In-interview de pu ing memaril, kitnan de, "Bakit beril me i John Lennon?" Sikat yang Beatles kanita i John Lennon. "Obat beril me?" ngara kaya. "Ating kamua kaya, atin yang utang keka, obat beril me i John Lennon?" Balu pu ing pakibat na? Ini ing pakibat na. Kasi ngana, manibat anyang malati ku, E ku man atatandanan, tela na kung maku o kinaul na ku. Anyang malati ya kanu. E na man atatandanan, ni minsan, na kinaul ne o tela neng mana. Kalawat ne. Balamu ala yang relasyun. Pero, it explains everything obat abaril ne i John Lennon. Maniwala ko pu anggang ring asu, kaburi dang patalan. Ining metung sese kung asu i Monsi, mapagal ku, lukluk ku keng kuartu, ketang rocking chair ku. Lungub ya. Agad yang magtumpak kening kuad ku, e kera na ing buntuk na, at anggang apis-apisan ke patal at ne kakuswelu. Aliwa mu yang maswelu, aku man, milalako ku pagal potang apisan ke ining asu ku. The healing touch of hand. Minsan pu mag-healing mass ku. Kanita pu mag-healing mass ku. So, renggang papangadi, talalibutad. Nang sakit mu, ngaku. Among, atin ku pung migraine, ana. Patung ko ring gamat ku keng buntuk na, sake pangadi. Talan ke talaga. Nasakit mu, ngaku. Among, ing balugbug ku pu, medyu maina ne, ana. Talan ke balugbug. At pangadi ke. Atin tintang, nang buri mung panalangin ta, ngana. Among, atin ku pung breast cancer, ngana. E ku ne telan. Pinatung ku ne mu pu ing gamat ku keng buntuk na at penalangin ke. And, yeah, e no mibalik. Maniwala ku pu, anggang ditak mu, midinan lang kapasngawan ketang daramdaman da. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu king Ginu, nga tamung maus kaya. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ita ngan pu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Iglesia, isundu nang mitmung lugud ing pamikayap nang Jesus a Ginu tamu, ban ding masakit mipaldan la, ding madadakurak mitimawa la, at ding kalulu at maina mipagluwalu la. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban kaniting yatung danupan, king pamangan at ulagang espiritual ding atinan a Iglesia at bansa, makabuklat lang palad, idake ing labis-labis a atyu karela, kareting dimut kareti. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing doktor at nurse, at ding sesese karing masakit at ating kapansanan, Mikamaragul la sanang kagalangan king bie at mikainspirasyun la king obra ra kapamilatan ning lugud nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing kasalpantayanan at kapanaligan ding masakit at mamamate, matibe miyugne king Ginu tang Jesucristo, ban kayabe na atanggap dang mitmung kabibabatan ing sakit at potang datang na atanggap da naman ing kamatayan, anting pasbul papunta king ganap a bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Yabe tala pu karing panalangin tamu reng mag-wedding anniversary, Edison at Nympha Mungkal, Joe and Belina Laksa, para pu karing mag-birthday, Pablo Giao, Juan Salcedo, Austin Faith Rodriguez, Joseph Salonga, John Patrice Ocampo, Prince Joel Kayanan, Junet Mendoza, Mark Jim Angeles. Para pu karing intensyon da ri Kong Bong at Zon Bautista, i Rosvi Dizon at ding kayang familia. Para pu karing kapatad tamung masakit, i Jesus Tayag, at para king kapayapan ding kaladua ra ri Lodi de Leon, Nieves and Segundo David, Benigno Simeon Aquino III, ampo i Francis Calbang. At para pu karing intensyon da ring kekatamung Ladies of Charity, kayabe da pu ring sarili tamung intensyon, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ginu mi, ume ka at tagkilan mu ing anggang sakit panamdaman mi king kekeng katawan at kaladua. Uluan mu kami king maganaka mung kaul at apisan mu ing nanuman panamdaman mi ban mako kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung Dios, kapamilatan ding kekang sakramento, tatalnan mu kami at uluan king mayupaya mung gamat. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ning Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ning kayang pangabait, mibait keng pasibayu, king kayang pamaylasa, mikabus ke king kasalanan, at king pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bieng alang angga. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngamingan kakanta. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Kanitang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu. Ikabus mu kami, ikabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung tatalnan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manatili ta pung pakalukluk saguli karing dakal la pu rening announcement. Sana pu matyaga yung pakiramdaman. Mumunan dili pu, bisa kung pasalamat. Maragul a maragul kapasalamatan, manibatan keng pusu ku, karetang anggang mi-greet, mimie regalu, pepadalang ulam. Angga pa pu, napun atin pang babie bulanglang kanaku. So, dakal a dakal pung salamat, makatagkil pu ing ganaka yu, e da ko pu kalinwan. Thank you very much pu. Pasalamatan tala mu naman pu reng Thursday group, na ngeni Wednesday group na la, uling Wednesday la maglinis, ampo pu ring dalakitan keng sipagan da, ampon masabal da king kekatamung parokya. Dakal pung salamat karela ngan. Kaybat, paganaka ku pu, ngening daratang a Domingo, July 4, magumpisa na pu ing Dalo Baryu, anting pamagsadya king daratang nang kafiestan Santiago. So, itang Domingo pu, December 4, saganan ya i Santiago keta kari Brother Rolly Flores at adya keti, manatili ya kekatamung kabukas, and then July 5, magumpisa ne pung lilibut balang baryu. Magumpisa ya pu Villa Santiago, kaybat na nita sunud-sunud na pu reng baryu. Balang gatpanapun, magmisa tamu karing balang baryu at pota pung magawa ing schedule, mirinan kayu rin schedule next Sunday pu. Atin la pung meeting reng CPC, Chapel Coordinators, bukas pung alas 3:30 ning gatpanapun hinggil kaniti. Dakal pung mangutang, aliwa mu i Santiago yang abe kung mandalo kareng baryu yu. Abe ya pu itang relic nang Santiago. Parti na ning kayang butul na binie da kekatamu ibat Roma. Kayabe ke pung mamasyal ita kareng baryu. Atin pung mangutang nung pwede na neng bisitan, panupaya yu pu, gagawan taya pa pu itang dating pipagbinyagan para lulala na ning relic nang Santiago. Keng fiesta na pu, July 25, kaybat ning tauli misa, ikana ne karin permanente, ban kanita detang bisang manalangin karin, pwede na ne pung lapitan ing butul nang Santiago. Ini pung columbary tamu, makanyan mu naman. Kaybat fiesta, July 26, deta pung mekasali na, buri da nong ikana ring butul da, open ne pu ing columbarium. King cemetery pu. Panupaya yu pu, dakal pang kalat karin, kasalukuyan mi ya pung gagawan. So, retang mangatakid keng dalan, pasensya na pu. Pero e ko pu mainip, magawa ne ing dalan king sementeryu, maayus no pu retang apartment bayung gawa karin. Ditak mu pung paganaka, ditak mu pung paganaka. Buri kung tandanan yu ini. Ing sementeryu pu, bandi ne ning Santa Iglesia. Tandanan yu pu ita. Anggang atin kong papil, itang papil, upaya ya mu, babie kekayu, bayeng gamitan kabang atin kong mete. E ye pwedeng pisali, e ye pwedeng ipasa maski kaninu, kekayu ya mu. Potang e yu ne gamitan, automatic pu, kuanan ne ning Santa Iglesia, gamitan ne para naman karing aliwa. Okay? Ayan pu ita. So, datang pu ing aldo, babayu tanu ngan deng kontrata, paki-review yu pu reng kontrata yu, pakilual yu la, mipalitan no pung bayung kontrata. Nasa tamu pu, ing samasnan ta ngan ing papil keng sementeryu. Maayus ngan e gana-gana. Okay? Ban kanita balu tamu, ninu, nanu, makanyan, makanyan. So, e ko pu mainip, datang ta keng makanyan. Okay. Kaybat pu, mangumbira ke pu karetang biasang dumukit kekayu, biasang mag-drawing, biasang mamintura, biasang mag-painting, biasang reng pung artist keti Betis, balu ku dakal la reti, dakal la, matua anak, agkatan da ko pu. Mag-meeting tamu pu keng June 6, kaybat na ning misang abak, ban kanita pisabian ya, ini pung mural, gagawan tamu ketang bakud lele na ning stage. Pinturan taya pu ita, reng artist, pakit tamu kultura, tradisyun, e gana-ganang kaugalian keti Betis, kapamilatan ning painting. So, managkat ku pu, retang pwedeng mag-painting, artist, na orang kay, matua, anak, Doktora Leleng, makanyan, detang pung artist, kumbiran da ko pung mag-meeting keng June 6. Ay, July 6. Kaybat pu, itang miturung pamanigtig kampana, datang ya pu bukas. Minsan pu ausan ku la, renggang Knights or EMDC na bisang mag-aral, makananu ya patugtug ing kampana, abisan da ko pu keng tutuking aldo. Kaybat atin lang meeting deng media, kaybat na ning misang alas 9, reng CPC, potang alas 3:30 ning gatpanapun bukas pu. Nanu pa, paganakan ne pung monmon ini, pakisabi na pung mayap. Detang pung anggang malugud tang asu, detang pung ating asu, e yu pataklanan keni king pisamban pu. Okay? Dala yu pu kilwal. Pwede yung pasyal keni, libut yu keni, pero e yu pataklanan keni pu. Kasi pu, potang mag-grass cutter Raymond, pisig pu kaning takla kaya, apapangana. So, makisabi pung mayap. Okay? Ita mu pu, dakal pung salamat. Talakad ta pu para king tauling bendisyun at panalangin. Para pu king intensyon na ning kekatamung parokya at para pu king bansa tamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tang assignment ngening paruminggu. Palagi ko pung mitatalnanan gamat ding asawa yu ampon ding anak yu. Anggang matudtud ko pu, mitalnanan kong gamat. Tamu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.